Ассаламу Ӏалайкум, ХӀара Ширвани ю. Обращение ю аз еш массо нохчошка, цӀахь болчаьрга, аренца болчаьрга, и цхьа оьзда йоцу видео яра, эстехь сан кӀант Салман ву, цунах лаьцна ду аз. Иза дӀавахана ши-кхо шо а дара цӀахь воцуш. Оха бохург ца деш, тхан долар ваьлла, Россишка у ша бохуш, белхаш ду бохуш, цига хьийзаш вара. И гӀуллакх, инцидент иза аренца нийса оттаделла ю цунна. Ну, иза роликахь дӀа ца берш, пиаре лууш болчаьрга дара аз. Европе Ӏаш болуш берш бу цац. Истехь шайн баллаш ягӀечу берш бац. И цац хьаегаш бегӀамаш ю Европера. Цаьрга шу боху ас, хӀунда аьлча тахана аш нийса хӀума дац, шу кхаьча хӀума дац, оха тхаьш нийса дина, тхайн юкъаметтиг. И хьадина а хиъна, тхуна тӀаьхьа а хиъна, тхо муха хилла а хиъна, оха яьхна иштта иза балхана. Тхуна эстехь накъостал, Ӏедало накъостал дина, эстехь тхуна содействие Ӏедало. Ӏедало оха балхана причем яц, халкъ нохчо причем дац оха балхана. Иза аренца хилла гӀуллакх ду. Ну, шу дӀабоху ас, шу юкъера хӀума дац, и тхан семейный гӀуллакх ду. Оха тхаьш нийса дина дӀадеза гӀуллакх ду иза. Юха дийца а дийцича, сийсаз доккхуш. Эстехь шу пиар гӀерташ, балаш ла, шун моттар бакъ дац, хир дац. Юха ай дош, юха а дӀа, шу бегӀамаш ю, и молодёжь аш ира а гӀиттош, и молодёжь аш агитировать деш, оьзда мел доцург а деш, боьха мел дерг а деш, и молодёжь талхош шу ю шуна дӀахалаш. Цундела дӀабоху шуьга, шун моттар бакъ дац. И гӀуллакх шайн нийса дан лууш белахь, порядок шу езаш тара, шайн Европе нийса де, цигахь ду ша долу хьан мел долу боьха дерг, вон дерг, оьзда доцург хьадийца цигахь догӀуш ду. Нохчочо порядок ю, оцу нохчочо маьрша ду. Со нохчочо Ӏаш ву, сога бохуш Ӏедало цхьа хӀума а дац, сайн балха дӀа а ву, сайн цӀа а ву со. Цундела хӀара дӀадерзина ду, дӀадижина ду. Юха боху ас, нагахь санна, юха кего лууш верг вуй, сан халкъа, Делан мостагӀа.